Salut chers amis, j'espère que vous allez bien. معكم prof Amin. إن شاء الله في هذا la vidéo, nous allons voir le programme de la langue française destiné aux élèves de la première année du baccalauréat. Mais قبل ما نبدا هاد la vidéo، انت اللي كنتي كتستافد هاد العام من المحتوى اللي كنت كنقدم لك سواء في يوتيوب او في ال page فيسبوك او في الانستغرام، حاول انك تبارطاجي هاد la vidéo مع اي واحد عارفو طالع لل sixième année وعنده الاولى بكالوريا هاد العام، لانه عندي لي بزاف ديال الامور اللي غادي يستافد منها. Alors كيف قلت لكم، في هاد la vidéo غادي نعطيكم un aperçu général sur le programme اللي غادي تشوفوا هذا العام ان شاء الله concernant la langue française pour assurer une bonne compréhension du programme du cours et surtout pour assurer la réussite dans l'examen régional par excellence. علاش لا؟ ان شاء الله تجيبوا واحد la moyenne اللي تاهلكم انكم تدفعوا les écoles supérieures. خصوصا ما تنساوش انه le coefficient concernant cette matière est bien 4، يعني خاصنا نعطيو واحد l'effort بزاف وخاصنا نركزوا على الفرونسي. متفقين؟ لانه الا سولتوا اي واحد، العائق الوحيد اللي كان عنده في ال régional هو الفرونسي. يعني ملي تنقول لك مادة المعامل ديال 4، يعني خاصك تعطيها واحد الوقت كبير. علاش؟ باش تطلع لك la moyenne ديال ال régional. Alors concernant le programme، عندنا trois axes fondamentaux. متفقين؟ Donc l'étude des œuvres ou bien la présentation des œuvres, la langue et la grammaire et enfin la production écrite. لانه في l'examen régional تيكونوا عندنا deux parties. Donc من هنا نعطيكم واحد الصوره، تيكون عندنا deux parties. كتكون عندنا واحد partie consacrée à la compréhension، يعني عندها علاقة ب les œuvres، عندها علاقة ب la lecture، l'analyse ديالنا، يعني القراءة ديالنا l'œuvre اللي كنديروا العام كامل. وكاينه partie concernant la production écrite اللي كتكون عليها 10 points. يعني من هنا نعطيك le mot clé اللي خاصك دير، نعطيك انه ال mot de passe ديال الجهوي هو ال pratique. يعني من دابا، من هذه اللحظة اللي انت فيها، خاصك تدرب على des sujets de production écrite. علاش؟ لانه باش من هنا يوصل لل régional تلقى راسك جمعتي واحد ال vocabulaire اللي غادي يخليك تكتب واحد ال sujet وغادي تاخذ عليه واحد la moyenne اللي غادي تعجبك بزاف. Concernant l'étude des œuvres. Donc l'étude des œuvres, nous avons trois œuvres à étudier. La boîte à merveilles de Ahmed Sefrioui. Donc, on va commencer par le roman autobiographique, La boîte à merveilles. C'est un roman 100% marocain écrit par un écrivain اللي هو marocain اللي هو Ahmed Sefrioui, parmi les écrivains de la littérature maghrébine d'expression française. Donc, غنشوفوا، نعطيكم واحد une idée générale sur La boîte à merveilles. هو واحد le roman اللي غادي يعجبكم بزاف. علاش؟ لانه كيعاود لنا القصه، يعني اصلا حنا مغاربه، يعني كيعاود لنا على l'histoire ديالو، على l'enfance ديالو à l'âge de 6 ans، يعني en 1921 في l'ancienne مدينة de Fès. Ensuite, on va passer à une pièce de théâtre, Antigone de Jean Anouilh. يعني غادي ننتقلوا من un roman vers une pièce de théâtre. C'est la tragédie moderne Antigone écrite par le dramaturge français Jean Anouilh. Et enfin, عندنا Le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. هذا c'est un roman qui défend une thèse اللي هي l'abolition de la peine de mort. ومن احسن les romans اللي غادي تقراهم حياتك كاملة هو هذا le roman، وغادي تستافد منه بزاف de Victor Hugo، خصوصا ال vocabulaire اللي كاين فيه، لانه عنده واحد la thèse، عنده واحد الاطروحه كيدافع عليها اللي هي l'abolition de la peine de mort، يعني كيحارب العقوبة ديال الاعدام. متفقين؟ هادشي concernant l'étude des œuvres. Alors comme il s'agit de l'étude des œuvres, on va adopter un certain plan. يعني comment et de quelle manière on va entamer l'étude de chaque œuvre. وهنا كنتكلموا على les travaux encadrés. Vous allez commencer tout d'abord par le contexte historique. Vous allez me dire, c'est quoi le contexte historique؟ Je vous explique. Alors, من تنقول لك le contexte historique، يعني حنا قبل ما نعرفوا les événements qui se déroulent, que ce soit dans La boîte à merveilles, ou bien dans Antigone, ou bien Le dernier jour d'un condamné, il faut savoir les circonstances qui entourent la naissance de chaque œuvre، يعني les faits، الظروف اللي تكتبت فيهم كل قصه. متفقين؟ هذا هو le contexte historique، يعني في السياق التاريخي ديال ديك القصه. Alors le contexte historique. Ensuite, غنتكلموا على un résumé général concernant La boîte à merveilles, Antigone et Le dernier jour d'un condamné. علاش؟ لانه le résumé général هو اللي كيعطيك واحد l'aperçu global sur l'œuvre وكيخليك انك تمشي وتقرا les détails ديالها. من بعد ما كنعرفوا le contexte historique، le résumé général، من كنصيبوا la fiche de lecture. La fiche de lecture سهل، يعني une fiche يعني تيكون فيها واحد des informations sur l'histoire, l'auteur, le genre, la date de parution, la date d'écriture, l'époque, etc. بحال هي البطاقة التعريف ديال ديك l'œuvre. Donc هذه هي la fiche de lecture. من بعد ما كتصايب la fiche de lecture، كتمشي دير l'étude des personnages، يعني هذوك اللي كاين عندنا des personnages principaux, des personnages secondaires. Après كنشوفوا des résumés ديال كل chapitre. Donc الا كنا كنتكلموا على La Boîte à merveilles، هنا غنقولوا résumé des chapitres. الا كنا كنتكلموا على pièce théâtrale، يعني مسرحيه، هنا كنتكلموا على des scènes، يعني يكون عندنا des résumés ديال les scènes qui se déroulent dans Antigone. Est-ce qu'on est d'accord? Très bien. Alors هادشي كامل كيدخل فين؟ في les travaux encadrés. من بعد ما كنكملوا les travaux encadrés، كنبداو la lecture et l'analyse. ماشي غير كتقرا l'œuvre، mais en même temps كتحاول دير l'analyse. ملي كنتكلم لك على l'analyse، يعني هنا كنقصد les cours de langue، لانهم حتى هما داخلين في ال partie ديال ال compréhension في l'examen régional. غالبا كتكون عليهم 2 points، نقطة حتى لجوج النقاط. Donc حنا ما كيهمناش، ما عارفينش شحال من درس غادي يحطوا لينا، mais انت ملي كتكون كتقرا واحد le passage، كتحاول تخرج منه les figures de style، كتحاول تقلب على les registres littéraires. Donc هادشي اللي كنتكلموا هنا على l'analyse، يعني ماشي غير كدير la lecture، mais كدير حتى l'analyse. وهذه هي اهم partie عندك في ال régional. علاش؟ لان هذه هما les questions de compréhension اللي كتلاقى معاهم في l'examen. Après تيكون عندنا un résumé des chapitres، يعني كتحاول انت تصايب واحد الملخصات ديال كل chapitre اللي كيساعدوك في l'association de passages اللي غادي نشوفوها ان شاء الله après. Et enfin questionnaire de compréhension، يعني كتحاول دير واحد les QCM، يعني كنحاولوا نخدموا des QCM sur les chapitres. Est-ce qu'on est d'accord? مزيان. Le deuxième axe porte sur la langue et la grammaire. وهنا غادي نشوفوا ان شاء الله des leçons simplifiées et d'exercices interactifs. Donc غادي نشوفوا بزاف ديال les exercices بعد ما نفهموا les cours de langue. بالنسبة les cours de langue، عندكم بزاف ديال الدروس هذا العام في sixième année، mais هادشي ما كيعنيش انه في l'examen régional ممكن يحط لك واحد la question اللي انت déjà في la langue نيت، اللي انت déjà شفتيها فين؟ شفتيها في ال collège او شفتيها في ال tronc commun. Donc هادشي اللي بغيتكم تعرفوا، لانه راه examen واحد اللي غادي دوز في ال français هو l'examen régional، يعني ممكن توقع اي question يقدر يعطيها لك في la langue. Est-ce qu'on est d'accord? Très bien. Alors من بين les leçons اللي عندكم ان شاء الله في ال programme، عندنا ما يسمى ب les figures de style. هادو مهمين بزاف. غنشوفوا ان شاء الله la comparaison، la métaphore، la métonymie، l'allégorie. يعني كاين عندنا بزاف ديال les figures de style، تقريبا عندكم 19. هادو كلهم ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا. Donc عندنا les figures de style، عندنا les registres littéraires، le discours direct، indirect، la focalisation، la caractérisation، la modalisation. Donc كاين عندنا بزاف ديال الدروس اللي غادي تشوفوهم ان شاء الله في ال régional، وغنحاولوا نخدموا فيهم des exercices. هادشي كامل عليه 10 points في ال régional. Et enfin عندنا le troisième axe اللي هو la production écrite. اهم مسالة خاصك ترد منها البال. شوف، من هنا نعطيك، كيف قلت لكم في البداية ديال la vidéo، la production écrite عنده علاقة بال pratique. قد ما كنتي كتخدم بزاف ديال les sujets، قد ما غادي تغلب عليه. وغالبا هذا العام علاش كيركزوا لكم على l'argumentation؟ يعني دائما في l'examen régional كيقول لك rédiger quoi؟ Un texte argumentatif. كيطلب منك le point de vue. بطبيعة الحال انت ملي كتبغي دير داك النص الحجاجي، le texte argumentatif، شنو un texte argumentatif؟ هو اللي كيكون فيه des exemples وتيكونوا فيه des arguments. Est-ce qu'on est d'accord? Très bien. Alors حنا غنحاولوا نديروا le point de vue ديالنا، غنتعلموا كيفاش نعطيو الراي الشخصي ديالنا في واحد الموضوع معين en utilisant plusieurs plans. Par exemple، غنشوفوا le plan simple، le plan dialectique، le plan concessif، le plan analytique. هادو ما الا des structures اللي غادي نخدموا فيهم في la production écrite. Et enfin عندنا اخر étape غادي نخدموها ان شاء الله في le programme اللي هي des examens régionaux. ما يمكنش تمشي لل régional بلا ما تخدم امتحانات اللي هما سبقوا. متفقين؟ وحتى هذوك les sujets de production écrite ملي غادي تجيبهم، غتحاول تقلب على des sujets de production écrite tirés des examens régionaux des années passées. ضروري نخدموا هذه المسالة وخاصنا نركزوا عليها. كي كتشوفوا معايا، هادو اهم les parties اللي غادي نخدمهم معاك ان شاء الله: donc l'étude des œuvres، la langue، la production écrite et des examens régionaux. Mais بالنسبة للناس اللي ما مهتمين انني نخدم معاهم شخصيا، علاش؟ لانه انا ما يمكنش نتابع كاع التلاميذ ديال المغرب كامل. Donc كنحاول ناخذ واحد الفئة من هاد التلاميذ اللي كنخدموا ensemble في عرض التميز، اللي هو عرض تحضير الامتحان الجهوي. غنشوفوا فيه هادشي en détail، يعني كاين فيه بزاف ديال المفاجات، des vidéos اللي غادي تستافدوا منهم avec une bonne qualité ان شاء الله وغادي يعجبوكم. Donc هذا العرض غادي يكون بواحد الثمن رمزي لمدة عام كامل ان شاء الله، يعني غتكون عندنا واحد la formation à distance. Alors بالنسبة للناس اللي باغيين يلتحقوا بينا بهذا العرض، ما عليهم سوى انهم يتواصلوا مع هاد النمرة، غادي يلقاوها في la description. وحتى الناس اللي ما عندهمش امكانيه، راه ان شاء الله غادي يكونوا des vidéos gratuitement على قبلكم. انا داير هادشي كامل، غيكونوا des vidéos اللي غنلونسيهم لكم ان شاء الله في يوتيوب وفي ال page انستغرام وفي ال page فيسبوك. وحتى صحاب نجمه 6 هما راه ما نسيناكمش. Donc يعني كاين بزاف ديال المفاجات معايا هذا العام ان شاء الله. Alors ما بقى لي سوى انني نودعكم. Bonne chance، bon courage et bonne continuation.